Assalamu alaikum, aijja 26 tarík, 4 mac, 2026. Maa baf hoóde híin fuaindór duniyai, fuaindór cómbot, fuaindór héfazot, fuaindór fúra responsibility ókkol lode híba óilde maa baf. Allaye honó uggúa koumor maincóre endilla nogorók, cóñço hálot atóre fuaindóre eriyóre síyor banaiyóre oinno mikká zoongói hoóde hénnan. Sóiyi gorí hoitó sailé e bidecór mazé honó maa baf, dada dadi, uggúa enagar uccí, honó uggúa relative manúic notákiyóre héndilla maa ek zagat, baf ek zagat ói zagói de. Ei síyor fuawá eriyóre, ei zaga eriyóre, baforé gosá di fuawá, e maawá oinno mikká zoongói hoódde ennan fuawálla beca beci loss. Toi hétolla bóli óre yiántu uggúa añí onorálla video ainní faillé onorá beggúne video share goríba, fottí uggúa Rohingya maindé sai faribá. Assalamu alaikum, decóitta báiyain. Mui uggúa video gorómor, e video wá ze ziyót fo hiyót share goríba. More ekkána gorí modot goríba, buijjó né? Ki héen goilé, ruzar 15 wár mazé añár video wá gottí niyoli giyói. Buijjó né? Toi añár dhákottí añár video wá tákibo, añár dhákottí añár fuawá tákibo. Fuawá añár bicánar mazé, góror mazé thala mari eri video wá gottí niyoli giyói de. Buijjó né? Tar baade híba loi mui loi añára matamati dilam. Matamati di de héçe ki buli hoó, mui honó maijjon diyó no, dóijjon diyó no. Buijjó né? Tar baade matamati no ki beça beçi dini zonottí matamati yó no ki ó. Tar baade híbar dile honáttu duk faiyé, mui nize yó hoi no farom. Fuawá eri góror mazé híbar niyoli giyói, mui híbattú maf soóm. Buijjó né? Tar baade ki buli hoó, mor góror mazé uwa fesai eman. Aijja ruza 15 wát giyói de, híba, tar baade ki buli hoó, aijja uzu uzu der mac óiye, mui etodin fán online ot uddá nodi, mui nizam mari accílum. Buijjó né? Báiyain, kalla hálotor uore diya foror, fuawáye maa maa gorér, kusail gorér, rait din hañdar roiyé. Añí honó hamot zai no farir. Añár beçir nam óiye de Kúcida, Kúcidar bafor nam óiye de Hala Miya. Hali, Hali hoó. Tar baade Hala Miya hoilé no sinibo, Hali hoilé sinibo, Hali. Tar baade añár nam óiye de Ismail, añár bafor nam óiye de Ibrahim. Añár dhákottí uggúa lombor tákibo, hé lombor gán mazé añáre call gorí ze ze ót fa, híyanor mazé dekíle añáre call gorí zanai faribá. Buijjó né báiyain? Aijja no mui zuwa kélaitum, aijja no nicá háitum, aijja no gaza háitum. Aiyóre zudi íbaré maritum, híyan ekkán hotá accíl. No aijja fucá horí hamai híbar átot no ditum, yá ekkán hotá accíl. Duane dane gom maittum rait din, yá ekkán hotá accíl. Mui héçe bútore yó no, mui ekkuare aibar cót hamottí ekkuare ziyán lage, zaá lage, taá loi ekkuare górot dai yón de. Buijjó né báiyain? Tar baade híba ki hotá loi aró giyói mui yían nize yó no zanom. Báiyain, mui híyan híbattú maf soóm. Tuáñra ze ze durot fo, hé duror mazé mor video wá, tar baade share goríba buli, ze Kúcidare ze ze durot dekó, hé duror mazé añáre call gorí zanaiba buli acá mot gorí. Toi tar baade añí óiye de Nulla farar, Madilla farar, híba óiye de Nulla farar. Dini zon ódode ek farar. Mazé mazé ekkán bil asé diri. Añára dini zon ódode ek farar. Buijjó né báiyain? Ze ze durot fo, hé duror mazé more ekkána gorí call gorí zanaiba buli acá mot gorom. More saiyóre no goijjó, mor fuawáre saiyóre ekká help goríba diri, modot goríba diri, ezone ezone. Buijjó né báiyain? Assalamu alaikum. Toi onorá beggúne dekkón ar video fúinnon, e bái wáye matamati óiye de yíanolla buli óre, híbar bouttún híbaye maf sar, ar híba hoziya óiye de yíanolla buli óre, ar híbar e hoijja yíanor mazé, boka yíanor mazé, e hoctho faiyé de, hoctho yíanor mazé híba ki aiyér? Maf saiyóre aiyér, ar híbar uzu no saiyóre, híbar fuawár uzu saiyóre, e híbar bouwáre híbaye request gorér abar híbar góror mazé wapes ai zaibolla. Ar e fuawáre síyor banaiyóre, e fuawá zettót mazé maa maa gorér buli hoór, te fuawá zettót mazé maare tuwar ar bafua hamot zai no farer, e maawálla buli óre, e hétolla buli óre, onorá e hás gorí óre, ibar bouwáre request gorá zadde, video wá saiyóre, tuñí tuáñr góror mazé wapes ai zaiba buli óre, e acá ummid gorír, ar héndilla bou zamai duir biyanor mazé hámaka hoziya fozat hoóde híba ó, zeén niki uñçó date uddá hoóñr háde héçe, hámaka bou zamai duir biyanor mazé ki óibo, hoziya óibo, matamati óibo. E yián no de tuñí hoziya óiyo buli, aziya matamati óiyo buli, tuáñr cónsargán báñgi óre tuñí tuáñr góttu, e tuáñr zamaiwá hamot zonor fore, tuñí fuawá góror mazé modé eriyóre tuñí oinno mikká giyógoi de, toi e hassán kintu tuñí ki nógoró, bála nógoró, etálla hoóidde ei ducmon ar héndilla oinno zator bútore yó ei hammán noók, e hás goríyoré maa baf hoóde yían bicí boro hotá, e fuaindólla bóliyoré. Ar hás goríyoré tuñí e yían nóbuzó, thík asé. Toi tuñí ehón e bídiyo saiyóre tuñí hámaka buzíyoré aibá bóli cectha gorír. Ar e bídiyo saiyóre tuñí tuáñr góror modé aiyóre abar notun goríyoré cónsar goríba, ar tuáñr fuabáre tuñí cúndor gorí kérmot hefazot goríba bóliyoré e acá ummid gorír. Ar onorá beggílene bídiyo saiyóre e bóinor hañsé zafán, fottí eggúa maincé bídiyo cíyar goríban, ar óilde hás goríyoré añára Rohingya komiunitir modé e dóronor ze góthona ókkol zeno nogódhe, e yíanolla bóliyoré onorá fottí eggúa maincór hañsé rikuwes gorá zadde, e bídiyo hámaka hámaka ki goríba, cíyar goríba. Ebong Malaysia asé ítara, ebong Bangladec ar héndilla oinno Bormat, Arkanot, héndilla adar kantri ókkolot asé de, e Rohingya ókkole saiyóre hás gorí tará nizerá zeno zani fare, e sárme zindigi ókkol cúndor ófan, e hétolla onorá beggílene fottí eggúa maincóre rikuwes gorá zadde bídiyo bec bec gorí cíyar goríba ar laik komen goríba. Assalamu alaikum. Ar onorá beggílin World Headline or fáñti tákiban.